Hai mayam, ngahangai chuni na hangambado. Kano skap chuni nati skap na hangambado ngasi yaure ko. Kala tara mug yaure. Kala tara mug yaure mayam lak sanbiro alu gali hiza market mathakta niko yaure ise. To color sisu fajabani ko. Si color sisu fajabani ko. तो सिसु फजाबनी सि कलर सिंह फजाबनी अदगी कलर तरा मुक्तनी यामदी लाक्ते दगी सिदगी कलर मनुंग दसु लाइरिको कलर खरा ले कोनी याम थेतोक्तबनी सि कलर सिंसे लाओ मयाम स्काप ना लेसाई मचाना होजे अनव ट्रेंड ओइना नुक्सागा सागलकपसिदा ngakcham haipe su khumba mai taro yam hangame do color hana leirambana ne orange ngata lem hoba yoksang maya da budi khara lame do yoksang maya da lakpado tat khara do hauji yam thiba lai banu sa sagal ko se do orange ngata lem hoba orange sing do ama ta pam de na ne orange abu yam yak pa color do lem horasu aduni hauji aduna scarf ngasi yam yaure mayam mamandi kanoda 380 smaina thagale ko honsen mamanda honsen dai honsen gumbani 380 ahama de 5 hena yolamini ko hoji akoina kitang akoida kitang tarakpagi akoina su 380 smaina dum thaga yon thoni sengbadi 450 ga yongadam ni sendong yam yawra yon manati ko akoina thagat pase sendong yam yawra thagat panati mayam laiba loi laksanbiro ana laksanbiro si working pants je am sali ko hoji si working pants se black ne black lere brown thetre si working pants se L XL double XL si working pants je sat kara jane is kontrang pa do pis manga taram ko ngai lo shalaba ado double XL sina bo hen le pro law na yam setting bai tar nupi nupa loi lawi ko nupa su set pa ya nupa po ni nupi na lo set pa wan nupam cha so dum lawi nupim cha so dum lawi si working pen je phi jo yam phai mamandi 400 smaina dum thadu e koina honsen na ye laiba lakwadani honsen nati yang kana tonga ngam ta thadora hoji pot sa khimna pai profit na du na ngai le de thong to on mana pai hoji profit ki da karo ide ka napaga lore yang kana profit pam boya de mi sing je loi wanai ba lan matam ni na hoji ti loi na wanai mi sing je every khodimak loi na wanai customer sing jo ka lai ba dum la ka khalai ko ngang sing ni pim cha sing Cara mayam lo sanjar ke customer ka ngang sing je ka bye